Dilo. Dime para grabar de una vez. Ya, pues te grabo así. Perra, moda, también quiero. Ya pues dilo, dime 1, 2, 3 para grabar. La otra mamona. Usted no, le digo a él. Jonathan, dile pues a Diego, ¿quieres mi amor? Dile. Dime para grabar 1, 2, 3. Puta madre, No, que perra. no puedo morir, No, ya. madre. Ay, estoy filmando cómo traga. Diego. Diego. ¿Tienes algo que decir, Diego, antes de tu palabra? Diego, responde, hija. Para otra perra. Bueno, la firma de otra perra, bueno. Mira que tu primo mismo ha dicho. Yo no sé. Firma de otra perra ha dicho. Esta prostituta ha dicho. ¿Sabes qué? Espérense, ya voy a comer. Y no me digas que no se filma, porque se filma. Dame 12 para llevar a mi jato, weón, si no me vas a sacar la mierda. ¡Ay! ¡Ay! Esa huele de grisa. No esa huele de... ¿Puedes separar? Gracias. Tengo hambre. Ya, yo voy ¿Qué pasa atrás? a las cuantas. ¿Se fueron? 10 años de política. En mi barrio se oye eso. Te lo juro. Nadie se pelea. ¿Qué pasa? Pues. ¿Estás acá? Será de noche. Bueno, te voy a movilizar, ¿eh? No te voy a movilizar, te voy a movilizar. Ay, no ahora se puede usar esto. Tomás, abuelita, hermano, yo. No, yo quiero pelado. Bien peladito. Ay, me quemo. Lo quema. Yo, ¿lo vas a entrar otra vez?